igo egasi ina baete njegura na chiete tata deputy governor ndanga gukwana tendigia kisi county yasa oyurigo igo ko basabaga kikimuranje bagusiyo baterete ngato tondia bitena iyo nko gusabaga kiekero koyana timunya ko ndi bitena nga deputy governor orenga na akoreteiga governor orenga na akoreteiga ikiagera abagusiyo baterete nga umurimi umubeni gagutamira obukombe osabana abatabana obukombe bwiganga mbori orobutu Asomwega uyibwekeranwa n'umukonyi w'umugavana we county ya Kisii Mwasikeli Jobebo Dr. Eno Kondari amona ba MCA au kurwase county ya Kisii ngwae nigo chinga kicho boigo akwanero bomo Gusii na kurubelia gesiasa boigo obori oborayi bwabono gukora emirimo wanchireria konde gwensigo tayo tugatobeamo tobe no morembe bunaba Gusii na ento buaterane siasa yegochane enkomu site wekatobe yamo buno mu Gusii tore riberimo lariyo katuragenderera bosi asense mwende omosiko bebo nigakwanira uya buonchokana na kuborai ase county ya Kisii omentabuna e county yo negenderete okolebu ya kimagendero emyaka bubasiba amebo getutu batu myakerenga ikono tigana ngese boke na tutoa political hygiene siasa ya maskani ondabi oke atigeronde nondabi oke lerabe buya erebye gosere egosiro sugo nigo alenge gati y'abasigari bomosike James Ngwae chinga kyalengo burayi no iko kwae nigo bado alenge kolemeremo insi y'omugavana we county yo mosike Simbarati asabara yabaiga abamulera na komoteba ko bomokolemeremo bwanchito bwasyo ko na olenge omonyakene osugo igara osikia matangaje bwiko mugeni mwizo koligere libuna abantu baleiga aya na matanga ya osugo tatigira abana benkwana ya moyoka tato mino no muyorenge wanje ta abantu korwa device nimeta semore na abasometi buya sana na akabobo semi chimbo chiri abayegeretie muchibwate nande mugenda mutugo chimutugaiga nkuruboterigete seni kyagatembe literane nguru kwa Daniel Untiri na mwancho murigerali litukali muri kamagaye kiburaburu kwana kiwako bwatakana amono korobakana kwa basae anamano bale makete na agency amo n'abakenya bande gusigatiya abakenya bande hacinsemo on ime yense ya Kenya ase ensemo ya gusigo semyombo katakati bomochie obosongo nigo bogo korobakana kwanya tukaba kwana kiwa kurende nigo kwanya tukaba goika gosobo salia onigo bwanya tukaba kwana kiwa ase abisi yo mugumendre bwe county ya Kisii muskedonya Doris Aburi ase abakoli mirimo bya abisi besokeri tukulia lero na kubara asara kose na gukwanira asare ibanyatuka bakonyora no busali ubwanyatuka bakaneki walitku ligoro atwanyaka bakomochia bali bonse banyatuka bakokora ebikora ibyo Samarita Kokakinis Wairere Mti office manager office woman rep Donya Doris Aburi yesterday maandamano na akore kanatu alenge bange wote balenge peaceful bati bakaikachinsa bakachaka kutara bakwate birora actually mbato chirito office leo bagatuatere birora no tuarengeni tumaitinga inkieko gara bago target the office bago target birora biga last time nabo bakorete igo bagata naboniga nande baatire unabona abana inchi baachire kurumanga bataite huduma ibatanyare konyora bunabona abana ngo kibari kwigura cy'isukuru asenge njomo kunyara ko office ile vandalized serikali tira chirigere ribarore nganga kibago kora irinde be repaired nande bakore kibagendere ko abantu bagendere ko huduma Asamalieta koro Wilfred Achira baro rwetago sub county na ikirega service ya women rep na taito huduma lakini anyoro office esiekire asengencho ya bintebire bya bete igoro maandamano abantu mbakorete lakini bagate bagasari office igaiga ebirore byatire
bono nashiri konyonya ni udume ye natagite so toko saba bali bagocha bakora mandamano aso buya baenda because office tera bakosera office yero ro ko hold you ne public office kero mundago kora kya gochorora audumiwe so ekera bago kore mintu biga bakoro kinga taringa na mandamano barenge babwate chinia chiabo cyokogosera abantu bakisi county asengenjo office yana abantu bagochorora baje abantu abali babwate bakora mandamano yabakore asomo asenjerere ngiya asa amurembe rakitari gocha gusari cyobisi asekera umuntu ataite uduma korebu abantu baminto akira abasabire kera ike 2027 tiga torore abantu bagochora kobua gocha gusari cyobisi ekirekera umuntu ataite akoreru amagendero embuya mono ande tiga tobe komurembe asensega ono linda siboniga udume ndite yagendereta bakekere binte bya rekebishiro ibirori bikorekebisho then from there nandi tumaho chaka hudumia abatoko nyara hudumia nafanya babo omokonyi womurai bwense muske professor Abraham Kithure Kindiki nigamochirie egati yeji kanisa igati ya barande na boigon egati ya babalosi gosaba ambassador abo banyate koba bagosegeta abasae litkoligoro kwenekia chiburaburu no busalia omanene as chinsem imensi ya Kenya kolengana no muske Kithure Kindiki nigo ababarosi abo banyate koba kwa abasae omutwe bunana bakora Kindiki onsi batari konyara koba gose batari konyara koba abakobwatua gose bakobwatia elichiko lindelionsi nigatabira buna nigo botukibagenderete gose burachi koina kigwa nabalia bonse baratoke bari namo bachike mukirigwa egetambo kero egetindi keli chiko roboti yoruo nigo rwariganirwa no mulikito Ruth Murara Watekana no kurubekana kwene getwe chinsemo au imense ya Kenya ritukoria buigoro nigo mokonyi bumurai wenso muske professor Kithure Kindiki amochirie egati ya barandia amoneti kanisa au asogo segeto bosaria. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Korengana na Professor Kithure Kindiki ayonsi ainegetigwe nigale birengo bitanya gukorekana sense kuri mwaka wa 2025. Mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo kiasi, lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana, yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana. Boigo Kindiki nigo amochire gati ya babalosi go saba ambassador abo babete bakoba obosibole bo bakora buna batagete ase ababolia gusokugania kwa bonkwa nyalite ko bakogwikirana. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Go muske Kindiki nigalenge ko yakwa na yokuru wa kinsemo cha kambu asiboigo aine kebune serikali negendrete koringoria ebirango bibusaria byanyate ko babiko ene kigwa. Bado tunatathmini, kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. Kinko reporter ya Getembe TV mcheni gonkuru kwa Ruth Murara.
Ngarete na mang'ana yokorobekana kweli tukuri goro mwancho murigereri nigo omuwaziri omukoro boburendi bwaime musike Dr. Fred Matiang'i anyakabaga gwesokia ritukuri alero na gukwanira yo nyatukabaga kwaniki wali tukuri goro ase anyarakabaga gakuboria serikali koimukia gusukubwatiri chiko na komukeria bonsi bali bakora obosalia egetambukero kiri chiko ase boigo anyarakabaga gakutarira abali abanyatukabaga gutigero chingoma ase nyagitari ya Kenyatta Hospital ase banyara gose balengamo na omukonyi b'omurai bwense omukoro ibo igore omurai bw'ekiama kia Wiper Musike Kalonzo Musyoka omurai bw'ekiama gia DAP Kenya Omusike Eugene Wamalwa na boigo omuseneta bw'ekaunti ya Kisii Omusike Richard Onyonga. Brothers and so on, admission on the part of government, on those of us who are all players in government, admitting that a mistake has happened, that's where we start. And then asking the organs and the institutions that are judged with that responsibility to deliver on their mandate, so that investigations are done without blocking them, and so that those who actually are involved and who are culpable are prosecuted. That is what His Excellency the Vice President has spoken to this afternoon. We are asking for actually not the police officers. What do our police officers think about some of these things? And then there are so many stories around this that ought to be addressed in a straightforward manner, in my view. Let us not sweep things under the carpet. And so the difference is admission on our part. Where there was a mistake, we admitted there's a mistake here, and we sorted it out. Investigations were going on. And by the way, some of these files are open. And even if there's got additional information on these files, it's your duty as a citizen to give the information to the authorities, and prosecution commences. None of us, even the 3 of us who are here or the 4 of us who are here, none of us is above the law. I've never lived above the law even for 1 minute in my life. So the most important thing, get facts, not to play politics with security matters, so that when it's convenient, you can say this. When it's not convenient, you say the other. Let's go on and deal with these issues. If there are matters that have not been resolved, if there are issues that have not been done, let them be investigated. And that's what calling for public input. Mwancho murigereri amate eyemo yomukori emiremo ase county ya Kisii ritukuri alero nigo yenyora ase akendu magiga yabakori emiremo be county gose abanyanyimbo be county goikerana ase enkayaye nako mosokia isiko na gosokia bintu bya isiko na gwakirania chinyombe chio gose na gosiega chinyomba na gobatiga bari isiko nigo banyaka bakorera buna nigo bagadirie banyaka gotingo bagabolirie umugavana we county ya Kisii Omusike Paul Simbarati gwesona nigati na konyaraka gakoba konya asibanyaka bagoteba buna nigo bamanyigwa buna gochiko kunigo kwarwa kurwa ase omuntu gete omanene ase serikali ya county yogosiye county ase boigo barakaba bakuruseria omugavana we county ya Kisii Omusike Paul Simbarati amamocho nagotabuna tabwatiraniri ase gakore kyanyaraka bagakwaniki chinsemo cyanyanjwa Ini yalingira man nganyora abantu be enforcement Kisii county awantenga toire oda tubanganyi tubasokerie ibintu mabori rende bona gakisayi ngayumuntu kugitubwatiza ugukisayi ngayuko ira abana sayi ngakimi madam tuntubwati bube naino tiga tusokie ibintu gakegere naintuntu ubutugasi erore kare tari wate koito naintu gukora tiga tusokie gere order irwete from above. Naburi abafu imurinde ngaya ibitu kuroro tari wantu koitorende tiga tubasokerie ibintu isikuinu ntu tiga turabeka isiku kurwa burene abo mokorera ngana kimogukwanira oyu akore abatige boya rijoba aba bisoke babeka isikurende bagenda na tuturi ya ambaranta batebeti Kongo amete tengo jabale bataliyo kana baba tayimusoke Andira kingendora ngote ni mugabona Egero monta ago ikirega ago sinyo igota bwatia sauti ni maitere ne chunguru cha na bari ngotokoi ari ekintu maitengerera as much as they're saying is order from above gavana yuko ndani
Ninajua vizuri sana aliko ndani. Ni mtu najua ni mtu wa watu. Na kirusimi abana basokerigwe bintu isiko bale na abachukuru no ambona barure skuru ona nche nasinywa aninki kigenderete no nyama gosare ko bororo abana bono bachire kuchi after bari kora babera baba notice anya ne nyombe yo ndo atakete goswa bara ba notice bari ye nyomba ona gosokirwa igaisiko yendira tarichi mwancho murigere na ntoko majigwa muna ya mateyo nigebwato mwana moke wemetienyi 5 nomo na gwikira chingaki tware korotsi kosoro boti rware korotsi kwa konya richi bundira toka igoro ya mateyo togotikana nayo mwancho murigere chingaki mbaskano yechipara genda tokorotsi kwa nabo chipara chigante ko garigwa lituko ria lero kanisa ayemo nigo yaorokia gose nigo yanyara kaba gigokora amasabo abene ligosabira epara ne yanyakoe gochia marani yogotoka mie county yigose buge ya kitutu cha South iyo yanyara kaba gekobe kwera mia matuka bwango iga sabanya kaba bakuru basemia gochi ase abarundi otumeka chipara bya nabo igo kokeania ebinyugwa chinga kibalese chipara eliko nyara kaba gwetanga ne basukano ao muri kitoti poni asanya na mange nigo liarengeri tukulia bene asokumirana kwa babwatani bechikanisa nabo igo batumeki be parenene yanyakwe marani asogokora amasabo elio gokeya emibasukano chinsemecho samali tanguru kuponi bazensongo ndieki nje chairman yanyakomo mo transport sako ya ni goto asangere kana iga wakerenya sanga mbiamono asenge njoye pale tumogeti egetambo kereka asenge njo kurwe pale rosigwa barundi bana baumire mono abande bali nyagitari abande bali nyomba kiagera twa sangerekana mune kanisa usabire paleje ero igatwa bwato muyega kugwenira nyasaye mbiamono amona serikali yetu ya Kenya kugwenira ngambia muna singchi para ya rosibwa ya nyakwa marani gukona ase paleywe nigo yabage korosiwa amatuko abwangoiga bona butochi goteba akero turabito gutumie paleye mbiamona singche komiti yaro rembia tutangania nyasaye nero kirege ntupira nyasaye nono yokolende nkaga kwa tabukwa tatainga mbosa abo igongo sabira ntwale nga barundi baitu ngere nyasaba konye tunyale konyore change kurwa sibale tigero change to baba ntabo nonyana bo nigo gekurire getindi kya bwatuka gochia saba rundi anene be paleywe asoko genda mamincha nelichiko samali ta igongoro ku Nicodemus Mageto kongo sirikia sekanisa ya Mirova evento ndate ya murabaito ase paleye bwata mangana mange nande bapunguse ebinyego bagutumeka kera ebintu yekero bagutumeka igo biko ba mangana manga somotu bariko manyege ntu bakora bone para ya rosiru na togote ambia mona sabara ibaito tuteme kunyetumia buya una tora nyore faida kurwa se pare iyo na sachinde kwa sibire kende ndiko tanga mondo tali gyako ligete ko moira buya lakini ateme kurigera limuna gutumia para na tuteme gutwara maskani asabantu bonse kwa tebya barundi bane be pareje epale ne bwata chikona chinyinge mabe maiso buna moko ndi chipikipiki mutige sipiti ere igoro ekya to chikonya ro muntu akagandie sipiti boika to chikomo seria agende ngasemiti nyone ebere gose 3 achikoleke biseta bi nande babe bakolenda abantu bagotana amagoro tali barubuka baraseti gwe paleje bale nde bosi abechigali na bantu bande na bana b'isukuru epale ne bwata sukuru chinyinga ko chaiga aso kubwaterana gwoko bane chimbo chingia ni boigo abasubati basegeturwe gosabera chiamate cyabo naboigo gwantirana kerengo kyobugima kubwatekana no konyora kwa basacha babo dankoro kutapita Ambrose kurwe kanisa ya Kenyenyeria nje nkoiranira nyasaye mbiamone egekogera abamura baito bechipigipigi baimokirie getambo keronga tigabatanga ni nyasaye ngenje pare yeiga ekero bako yetumeka nyasaye nere okobara nero ranyare ko bari baga bakore mirime yebuya na kubwa mono nkoimisa bangina bandenga abagendi ababechi pigipigi gasba korana enkongu bagenderere ko basabera erinde ryo munene abatuntu be namanyi ngaye ekero bagosoka nandi baira na nyumba buya na kende geke bakonyora bakebanga buya erinde gesukia abana baito
kuripoteria etivi yao ya Gatembe kuroiga ase stage ya Nyakoe Omugumu Transport Sacco yukutukemeye bunge ya Kitutu cha South iliterana enkuru kwa Dipon Hasanya Mwancho murigereri abamenyi bechinsemo cha Chirichiro echichigotoka ime ye wodi ya Ibeno bunge nyaribali chache litugolia lero niko banyaka bagwesokia na kuboria oborai bwechinsemecho bwatrantie omujumbe webunge ya nyaribali chache omusikisairi chanda kobana kiriabo na banyaka bakonyora chinguru cyo muriro go system at chinsemecho nagotumanya murikito Gabriel Nyakundi bamenyi kurwa sekenyero gya Chirichiro yegotoka sebunge nyaribali chache county ya Kise ritikola lero ni goboro kirio gotagokiwo kwabo kubwatikana numero birio bukubabekera systema ase ensemo eyom bagukwana ni goberera na gotebuna ni gobarabo bayibirwe asukubekerwa umuriro w'estima asichisemo chinde cyagenderere kubekerwa asibarubo batigaire magega Tangoro kubatanga kirigiro saburo kese nikenyarombo gika umuriro noro mwezi muwarwete last mile obe bijigiro saburo kese umuriro bono jiposi cyarete tukikabeko asagoro kunyangonda kirigiro mate ngiya sesku nagibono giyaterera muruja abantu bakorera bekenyoro nainto tonyoro umuriro none kingoro njire mbi nakibako beke nusu batige saburo kese ninde umwezi mbigundu akwete chikora mwezi mujanda loro tokonya n'abantu abaturi kiri skuru enyene umuriro ntobwati umwezi migo nadebete ngakira abantu tonyore saburo kese ninde Ono otubwato bokongu nabona abana bakire baresiko mpaibu atienge into bagosomera kitaya ntiyo nonyeza security rende kero umuriro kitinga tubwatikisinyino na stoko cyaki abana bakorera basomera ono otubwato bokongu nabatware korera nga asomoye bugwancha amangana yaikero mu bisiniwa nabarayi bande batokonyo umuriro baki ikiagara noro umuriro noro konye binde binga asema muganiri umubunge wensemo eyuza ijanda weso yagati iriyo kwenekiana barabonko bekobare asumurubiri uyu eri konyora umuriro w'istima biwa gani yatorege sunte kaki tokonya nali abana barasome konyona na matanga mnabona matanga nali kenyoro bono stima teyo igoto bwato bokongu obonene kumuranje wachande kire abanyina gosebona nawe abo iwono alinde kumwanje amangana yaba ikire motokonye waigoni gobagokera ubagi w'ijibasari inse y'umushimiwa Zairjanda asibaganiriye umushimiwa gochiya kugendera na kwenekia bali batanyorete ngonyora bare basa kiro kintu anyora buya naende gukora emirimo emiyabu nabona n'abantu ground nabo bagoitabete buya natigarende bona nandi mbari batanyora bake ocho bwatiri omanye ngana kitokokora kiagara na kigotokonya Kingo reporteri haigata sendi wanchite kenda gikumi kurwa sebunge yega yenyaribari chache county ya Kise eritariane Nyakundi Gabriel na mwanjo murigereri abasaye kurwase ward ya Bukeira yugotoka ime bunge ya North Mugirango county Nyamira litugorera no banyaka bagwesokia goika ase ABC yo MCA bwe ward yeyo ase banyara ko bakumubulya nyaka bagwesokia na ko banekereria amagendero kolengana barabo omoske Joel Ombongi taranyara ko bagakora emirimo yaye hune bwenrete na igori ko banyara ko bakumubulya nyaka bagwesokia na gukora umukia munago tumanyia muliketo Paul Cup Okara Batukama kema igajabasa baigakurwase ewadiga ya Bukeira nyarako baba kumugania MCA wechinseme chiga muske Joel Ombongi wesoka kirale na ko nyarako baga kuba ireneria mabuli babwate kuru yamagendero meye wadiga itukuria lero wego nigo besokia na kubeke kambia se chabisi ichigacho MCA bunenjere yamo yokumugania ache na kuireneria mabulio nabaigo kubairera ebitambukira kiregesa banyarako bakumubulya mabulio igoro yamagenderero twachirega obisi korobekana obisi ya MCA asengenje ko twachitega yo moyo ntomweta assignment yenda tokorere akagenda agateka advantage assignment yo ya county abana kwina bante kenyerona assignment na ndokora in really kenenge yakolire twatira around the world ebintu mbira bitu amotete tokorere ndoro chikendo so tokorere basaba igani ko bagendere ko baba kumomochumo MCA yiga asigira ngatara kora magenderera andi aunsi kuwatakanamo ne budget eyo MCA abekire ime yewadiga ya Bukeira bono jibese cyatanga tukurusa kwa dispensary njya kolegas ngajya chiete dispensary endete yale kuri within Bukeira jibese kisoro kyakora bono igose Bukeira ward chinya kitali njo functional
tukwe boli gachiba sango tango chira ministry ya health, ministry ya education, na ministry ya amangana public works and public roads. Karoko ganda kuru 20 ndumba kabonoiga. There is not even one ECD chonya koli kwa se ward ya Bukera. Twebuli ngachiba sio chake andalende. Twebuli kerasi ngeo ge ECD akoro siri to completion in Bukera ward for 3 years. Abasaba igani ko bagendere ko baba gwitya. Ase ko machora jo Lumbongi ase kirianga niga ireire ewadiriga gutigara magega kemagendero egento bayichanirete. Omusio yoito Joel Lumbongi Obokeira authority down muntu ta kurtua machoreta anya kororokana. Obisi yaye eyerega kibura stole igaye sikire for more than 3 years. Tanya kororokano afanyikasi boka bega tororo. They are just illiteracy people class 6. Wono toko boliga class 6 sina kikira ku attend. Obisi yo igo kondoro people are arrogant. They are class 6, they cannot even attend you. Ototake to obisi yo onye teigo to agasi elia tuwa macholete ebungwe paka twanyolire omwe musio munyia. The honorable thing he can do, he can resign. Tonyoro mundu mungaora tokorregas. Igo abasaba igabono bamukanire omwe musio gwesoka kirario unenchire yemo yo kwenekia. Buna nachikonyara koba gakubairaniria maboria ya abo nabaigo kubakorera Bakeira amagenderero. Musio tigachega itukoria rero atweresi project chitu abete budgeted for chibasi chiabeta roketed ngayeirete na ende nchira anya okoraga sinonya atotebia sabegete. Failure to do so, he must resign. Ekito igwana nirase Abakeira igotora gotetera Abakeira as chances to amurangiri kadha gaiga athoera sengaki Bukeira eya bete pant amadeni tu abwathe tukathegwa turakana madeni project thija Bukeira chibe cirakana madeni ayo ithu because Bukeira yabere ward yabere marginalized for so long. Mweri oyeni ko balire iranga onyetare kuchikunyara kwa gwikirania ya onsi igo baratikunyara kwa bakubeke kambia service ye kira chingaki kwa ikokolera magendere me ewadi iga ya Bukeira. Ona igambia una Bakeira boli. Bona togo te baiga. Onye bono gwikira bono turakora gas kuru bono ntori koira na magega kira rituko togo chobise yao bakoto korere gas. Igo na janga iga kebobora go express my opinion. Yes. Omo msio to manya kora devi amagai tichuguns. Chiaba dem yemia ngabata serie. Eginko reporteri gataseni kwa wanchete kya gatembe. Kurugega sinseme chika che wadi ya Bukeira. Ime ya bunge ya North Mogrange County na ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp. Uwokara. Monjo muligereri goikarabwa na togokorere kionga chinsa ibere asenjira iyo wekiranu kona tokoirana asensemeliende nigo togochiko butwara umunyagitari kura sinyagitari World Fit Health Center tunakaba tokoligeria njira yo komenya okuya kebo chanu chini ku Aaron Ototo Nyangiri kurunsemo ya IB manyererio niga korbo Wilson Makol na kurunsemo ya transmission niga korbo Kevin Ongeri na era DJ Atsan go toska gochare. Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Konya na mbule gotu, bironje bikumbeo, na umugusia atebete ngatekera murumbe geku. Umuntu uri murumbe lirumbo maite mambi ndirio konya liko salia mangana. Ndirigiya, igo murumbe nuli utakolengerere tibuya, ero kona ko kero semo kondo kwako na koendo na kome bindagera yao. Usona kuligeri bintu byona guite bikoe era bona motekerege kukabyo tigana guite bikoe ibya to ba gutiganga bona tini kugora ngombe ngabona uyo ngano guitale gorengo korali aho gendete gukora tekara murumbege ku konye na mbure gutwa bironje bikumbe wine keronje abo mugusia atebete igo Pagaka ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man,